Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programmızda taqdim etile. Bugün Aqmescit rayonınıñ Sarabuz köyünde Qırımda eñ büyük kanalizatsion temizlev inşaatlar işke qoşuldı. Bugün Saq şeeriniñ sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ adliyecilerinden mesleatlar aldılar. Merhametlik aktsiyası çerçivesinde Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi çeşit hastalarnıñ tedaviylenüvine maliye yolladı. Keriç Kermen territoriyasında Ulu Vatan cenki deviriniñ patlay bilgen havflı şeylerniñ zararsız alğa ketirüv boyunca işler devam ete. Bu operatsiyasını Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ lider taqımı becere. Bugün olar Qırım Cumhuriyet yolbaşçısından mukâfatlar ile taqdirlendiler. Bugünki künge pirotehnik mütehassıslar on dört biñden ziyade patlay bilgen havflı şey taptılar, olarnıñ arasında artilleriya snarâdları ve Ulu Vatan cenk deviriniñ arbiy yedekleri. Taqımnıñ terkibine 30 adam kire, bu em pirotehnikler, em kinologlar, em de tibbiy hadimler. Olar havfsızlıq çarelerine riayet etip, acele sürette çalışalar. Bugün olarnı Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı mukâfatladı. Tantanalı basamaqtan soñ yañı ve unikal mobil kompleksniñ taqdim etildi. Bu kompleks vastası ile qurtarıcılar qazaiy qurtarıcı operatsiyalarnı tez keçire bilecekler. Хотел сказать коллегам огромное спасибо за ту работу, которую они мужественно проводят в мирное время. То есть работа связана с риском для жизни, надо об этом помнить. Поэтому ребята молодцы, слава богу, что у нас есть такие ребята. А с точки зрения насыщения техникой, конечно, вот сегодня МЧС, наверное, Республики Крым оборудован, ну, наверное, лучше всех в Российской Федерации. Bu kompleks yardımı ile er eşilgen yerlerde zarar körgen insanlar araştırılacaq, çeşit yükler köterilecek ve kerekli yerge yetkizilecek. Mobil kompleks çeşit iklim şaraitlerde çalışa bile. Onıñ funktsiyaları arasında eali haberdar etilüvi ve şahsiy terkibiniñ havfsızlığı temin etilüvi bar. Vse novoye po razliçnım kategoriyam, pojarnaya tehnika, spetsialnaya, avtomobilnaya i tak dalее, i tak dalее. Obmundirovaniye sto protsentov liçnyy sostav obespeçeno. Vse yest. Pirotehnik taqımınıñ mütehassısları Qırım yolbaşçısına bahşış azırladılar. Bu tapılğan ve zararsız alğa ketirilgen aviatsion bomba boyunca yasalğan maket oldı. Neriman Tarsinova, Asan Zivadinov, Millet telekanalı. Bugün Aqmescit rayonınıñ Sarabuz köyünde Qırımda eñ büyük kanalizatsion temizlev inşaatlar işke qoşuldı. Bu tedbirde em de Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov iştirak etti. Tafsilâtlar ile Asan Abibullayev. Tedbir ketişinde Sergey Aksönov malümat stendannı ziyaret etti, o obyekt qurucılığına bağışlandı. Bunıñnen beraber o kanalizatsion temizlev inşaatı sheması ile tanış oldı ve inşaatnı işke qoştı. Qırım başı Sergey Aksönov qayd etti ki, Aqmescit rayonınıñ ğayrıdan tamir etilgen kanalizatsion temizliv donatmaları boyunca leyha Qırımnıñ diger köylerinde de amelge keçirecegini qayd etti. Решение хорошее. Я лично радуюсь, что все оборудование отечественного производства, эти конструкции модульные, самые простые, быстро возводимые, технологии, уже прошедшие испытания. Коллеги говорят, вот в Тольятти работало подобное оборудование. Но в данном случае видим, что вот очень приличное само место облагорожено здесь. Ну, ну, на самом деле даже на подъезде не скажешь, что здесь очистные находятся. А с учетом того, что вода очищена, то есть соответствующим образом до нужного цикла, то есть который позволит на поля подавать эту воду, то есть может использоваться дальше. То есть, ну, это вот мы двойной задачи, так сказать, получаем, добиваемся. Ну, на мой взгляд, что опыт этот надо тиражировать, и как раз это типовой проект, вот населенные пункты с таким же количеством населения, с таким же объемом водоотведения, на мой взгляд, как раз вот можно будет сразу ставить, готовы не тратить деньги на разработку проектной документации. Bu obyektler boyunca Sarabuz köy şurasınıñ reisi İgor Çiçkin izaat berdi. Onıñ sözlerine köre, böyle leyhalar Sarabuz köyüniñ inkişafı içün büyük basamaqtır. Это инвесторы, это расширение жилого фонда. Уже сейчас в нашем поселке строится по программе отселения из аварийного жилья дом на 40 квартир. В следующем году будет строиться два дома на 160 квартир. Также зашел инвестор, который будет возводить 5 среднеэтажных домов. Ну и планируется строительство нового военного городка. То есть у нас один есть уже летчики, ну вот еще один военный городок. Temizlev tehnologiya işleri boyunca teşkilâtnıñ müdiri Aleksey Gorevniñ bildirgenine köre, Qırımda böyle tehnologiyalar boyunca yapılğan birinci leyhadır. Объект имеет несколько уникальных особенностей, которые отличают его от ряда других, которые либо ранее были реализованы на территории Крыма, либо сейчас планируются. Во-первых, это применение сооружений высокой степени заводской готовности, когда основные, самые ответственные элементы системы сооружений, они не производятся на месте строительной подрядной организации, а изготавливаются в соответствующих условиях на заводе-изготовителе и к месту монтажа доставляются уже готовые модули. Второе – это применение высоконадежных и долговечных материалов, которые способны, скажем так, принять на себя возможную сейсмическую нагрузку. То есть тут нет элементов, которые бы гнили, корродировали, ржавели, выходили из строя ввиду того, что там физическая там, усталость материалов, старение материалов и так дальше. Sergey Aksönov haber etti ki, kelecek senege cumhuriyet boyunca bir qaç kanalizatsion temizlev inşaat ğayrıdan tamir etilüvi planlaştırıla. Şimdi 2018 seneniñ soñuna qadar 26 kanalizatsion temizlev inşaat qurulması planlaştırıla. Ayrı alda Yañı Sarabuz yani Ukromnoye köyü böyle rekonstruktsiya işlerinde muhtac, çünki olar 100 fayızğa qadar eskirdi. Böyle vaziyet Aqmescit şeerinde de közetile. Asan Abivlayev, Dmitriy Nizovoy, Millet telekanalı. Rusiye akimiyeti Qırımğa 2017 senesi yollar tamir etilüvine qoşma bir milliard ruble ayırıldı. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurasınıñ reis muavini Vitaliy Nahlupin Aqmescitte matbuat konferentsiyasıda haber etti. 2017 sene Qırımda yol fondunı şekillendirmek planlaştırıla. Bu dört milliard rubleden ziyade alacaq. Bundan da ğayrı, Vitaliy Nahlupin aytqanına köre, Rusiyeniñ qomşu regionlarında yol fondlarınıñ kölemi bir qaç kerege ziyadedir. Ayrı alda Krasnodar civarında böyle yol fondu 23 yarım milliard rubleni teşkil etecek. Служба автомобильных дорог, то есть 600 миллионов у нас, порядка 600 миллионов у нас пошло в муниципалитеты, ну и, соответственно, порядка 450 миллионов у нас пошло в службу автомобильных дорог. Данная таблица отражает те новые объекты, которые мы выбрали в приоритетах. Вот, понятно, что денег недостаточно, и, в общем-то, ну, достаточно скрупулезно мы подходили к тем первоочередным объектам, которые нам необходимо сделать в 2017 году. Сейчас по всем этим объектам проходят аукционы. Мы надеемся, что в достаточно скором времени, до конца месяца и в начале августа, мы получим победителей, вот, и наши коллеги уже приступят, так сказать, к исполнению. Dubki Levadki aylanma yolu 25 fayızğa azır. O daire şekilde yañı yolnıñ qısmı olacaq ve Aqmescit etrafında taqıntılarnı eksiltmege yardım etecek. Bu aqta qurucı teşkilâtnıñ matbuat hızmeti haber etti. Teşkilât Novosibirsk şeerinden kelgen ve general qurucı şirket ola. Trassanıñ birinci kilometrinde endi asfalt töşeldi, qurucılıqta 220 tehnik nushası ve 300 insan çalışmaqta. Böyleliknen Dubki Levadki trassasınıñ uzunlığı 9 kilometrni teşkil etecek. Aqyar trassasınıñ Fontanı 5 qasabası yanında T7 svetofor obyekti, yani sarılı-beyazlı zebra işareti yerleştirilecek. Bu aqta bizim mühbirlerimizge araba yollar hızmetiniñ müdir muavini Sergey Sukortsev bildirdi. Hatırlatamız, Millet telekanalımıznıñ mühbirleri Fontanı 5 sakinleriniñ muracaatı boyunca leyha azırlağan ediler. İnsanlar trassasını keçken bu yerde tamir işlerden soñ keçit qapatılmaq kerek edi. Endi eger bu leyha ekspertizadan keçse, yaqın vaqıtta mında T7 svetofor obyekti yerleştirilecek. Именно такой объект на сегодняшний день запроектирован, проходит экспертизу. Как только выйдет из экспертизы этот проект, мы будем искать финансирование для того, чтобы сделать там светофорный объект типа Т7. Topraq ve mesken sualleri Rusiye Federatsiyası grajdanlığı alınuvı reabilitatsiya aqta spravkalar, mesken qurucılığını yekünlenmek içün maddiy yardım alınuvı, bu sualler boyunca bugün Saq şeeriniñ sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ adliyecilerinden mesleatlar aldılar. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Rahima Smailova Devlet milletlerara komitetiniñ mütehassıslarına evel de muracaat etken edi. Onıñ reabilitatsiya aqta vesiqası bar. Demek, onıñ mesken almağa aqqı bar. Rahima hanım kvartira elde etmek içün nevbette tura edi. Amma topraq damartasınıñ saibi olğanı içün onı nevbetten çıqardılar. O, nevbetke qaytarılmaq meselesi ile muracaat etken edi. O zaman adliyeciler onı bu sualnen mahkemege yollağan ediler. Bu işte o ğalip çıqtı ve bugün onı ne vaqıt mesken ile temin etecekler degen sualge cevap almağa keldi. Как депортированные, они должны выдать первоочередную квартиру или строить. Или купить. Обеспечьте депортированного человека квартирой. Вот там так и указано. Zulha İsmailova şahsiy bergi tölev nomerasını, yani İNN kâğıtını alıp olamay. O topraq damartasına qayd etilgeni sebebinden böyle qıyınçılıqqa oğradı. Мы прописаны на земельных участках, а ИНН выдают только по адресу. А адрес нам не дают. Нету права собственности на земельный участок. Я вообще-то довольна ответами юриста. Во-первых, они посоветовали написать заявление кадастровое, чтобы узаконили через суд нам адрес выдали на участок и право собственности. А насчет ИНН тоже надо написать заявление заказное в налоговую письмом, откуда должен прийти или положительный, или отрицательный ответ. Saq şeer memuriyet başınıñ muavini Şerif Osmanov böyle adliyeviy konsultatsiyalarnıñ faydasını ve emiyetligini qayd etti. Olarnıñ tevsiyeleri şeer sakinleriniñ meselelerini çezmege yardım ete. В частности, вот, допустим, у нас э, вопрос э, возник по исключению людей из очередности э, тех, кто имеет, имел, имеет земельные участки. Но вот наши граждане подали исковое заявление в суд, и эм, суд принял решение о восстановлении данных граждан в очередности, в очереди. И это хорошая практика, она позволила всем остальным, э, тех, кого исключили, таких 12 человек, их всех восстановить э, в очереди. Öz nevbetinde milletlerara munasebetler boyunca bölükniñ yolbaşçısı Arsen Ametov seslendirilgen meseleler çezilecek, dep qayd etti. Olarnıñ er birine ayrı diqqat ayırılacaq. По ряду вопросов мы э, дадим консультации дополнительные гражданам и поможем им сформировать э, пакет документов для обращения в другие инстанции, в том числе и в администрацию для решения их вопросов по обустройству э, собственного жилья. По ряду вопросов мы также будем помогать гражданам обращаться в суд и в судебном порядке решать их проблемы. Kelecek çıqış konsultatsiyalar aqta malümat Devlet milletlerara komitetiniñ resmiy saytında yerleştirilecek. Alime Kaybulaeva, Edem İsmailov, Millet içün. Brakonyerler Qırım saillerinde 500 metrlik setka qoyıp, Ukraina territoriyasında saqlandılar. Yarım yıl devamında ise sıñırcılar 62 kilometr brakonyer setkasını çekip aldılar ve 23 biñ tonna suv resurslarını nezaretten keçirdiler. Bu aqta Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Fevqulâde Havfsızlıq hızmeti sıñırcılar idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Keçirilgen teşkerüv tedbirleriniñ neticeleri boyunca idare inspektorları tahminen 2,5 biñ qanunsız tutuv aletlerini aps ettiler. Suvdan 500-den ziyade setka çıqardılar. Olarnıñ umumiy uzunlığı 62 biñ metrni teşkil ete. Qarasuvbazar rayonınıñ Krımskaya Roza köyünde dört yengil araba iştiragi ile yol naqliye qazası neticesinde bir insan elâk oldı ve altı insan çeşit seviyede yaralandılar. Bu aqta Krımspas Cumhuriy qazaiy qurtarıcı hızmeti haber etti. Qaza neticesinde 1979 sene doğğan qadın elâk oldı. Dört yaralanğan adamdan eki bala, olar episi çeşit seviyedeki yaralar ile Qarasuvbazar ve Aqmescitniñ tıbbiy müessiselerine yetkizildiler. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov öz emiri ile yaqarlıq ve energetik naziriniñ muavini Dmitriy Kadetovnı o becerilgen vazifeden boşattı. Vesiqağa akimiyetniñ resmiy portalında yerleşe. 2017 senesi iyül 25-nde iş kontraktı soñuna kelgen sebebinden Kadetov Dmitriy Nikolayeviçni vazifesinden boşatmaq emirde böyle yazıla. Vesiqada qayd etile ki, bu işke yañı yaqarlıq ve energetik naziri olaraq Vadim Belikov uyğunlaştırıldı. Bir yıl devamında Müftiyatqa yardım sorap eki yüzden ziyade insan muracaat etti. Acele maddiy yardımğa muhtac olğan vatandaşlarımızğa paralar keçken aylar devamında darqatıldı. Bugün 185 adamğa maddiy yardım kösterildi. Yıl devamında bir Ramazan ayından başqa Ramazan ayınace aktsiya çerçivesinde üç million 80 biñ 917 ruble toplandı. Заявителей было 105 человек. Им мы передали полтора миллиона рублей, которые были собраны в течение месяца Рамазан и, и, и ранее, и позже. Вот. Это мы уже раздали. Также мы в рамках акции Мерhametlik приобрели тонометр для измерения глазного давления, который мы в ближайшие дни передадим медицинскому центру по обслуживанию депортированных граждан, где любой, кто нуждается в измерении глазного давления, они могут посетить это учреждение и там провести, потому что в Крыму такого учреждения нет. Er bir hastağa beş biñden 30 biñgece ruble ayırıldı. Bu hastalıq ağırlıqlarınıñ derecesi ile bağlıdır. Bugün Qırım Müftiyatında bizim qol tutuvımızda muhtac olğan insanlar toplandı. Maddiy yardım alğan aileler böyle destek içün teşekkürler bildirdiler. У меня ребенок болеет, я обратилась, и мне помогли. Большое спасибо духовному управлению. Aqça çoq kerek. Уже eki ayağım yaptım. Şimdi daa kerek yapmağa, пока toqtap turam işte. Şimdi ayaqqap zakaz ettim mına zavodqa, ortopedический ayaqqap. E, ayaqqap zakaz ettim, e, on biñ, şimdi oğa alıp ketip berecem. Мне операцию там это в нашем центре, в этом на Москольце есть центр татарский, медицинский. Вот там меня этот обследовали, и мне надо операцию срочно делать. Я сюда написал заявление, обратился вот, в Джими, и вот сейчас вот мне это самое помогают. Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev qayd etti ki, aktsiya ağır vaziyetke oğrağan bizim vatandaşlarımızğa doğrultıla. Bu sebepten başqa insanğa yardım qolunı uzatmaq fırsatını qaçırmamaq kerek. Bunen beraber müfti episi Qırım sakinlerini pervasız qalmayıp hayriye işlerde iştirak etmege çağırdı. Bir toplumnıñ evlâdı sağlam doğulacaq, sağlam ösecek, güzel büyüyecek, oquyacaq, aqıllı olacaq, o zaman bir insanlara da faydası toqunacaq. Amma o zayıfsa, saqat olsa, oña kimse selâm bermese, kimse yardım elini uzatmasa, elbette ki, bir, eki biz ardına kitecek ki, ögüne kitemeyecek. Amma inşallah, milletimiz bunı körecek ve körmekte. Men ümüt eteyim ki, añlarlar her kes bunı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi ağır hasta balalarğa maliye toplav boyunca merhametlik aktsiyasını devam ete. 2009 seneden berli bu küngece aktsiya çerçivesinde tahminen 14 million 89 biñ 779 ruble toplandı. Paralarnıñ ekseriy qısımı ağır hasta balalarnıñ tedaviylevine doğrultıldı. Sabriye Halilâyeva, Alişer Alimov, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Millet telekanalından ayırılmañız.